Hello loite ho, tuni hin Fistful of Vengeance kiti hi ana sei kit tau hite. A film kipat a chun pasal thum ahung kimu in, amaho loi hi golcha ahiuve. Amaho lah a pasal khat chun akoma tou numei khat koma chun, kanaonu hi melhetlou ho khat in atha a, hiche ho chu khol tagom a hiche lai club a hi kahung u ahi ati. Chule aloipa Kai chungchang jong hi ana seiyin, Kai kitipa hin power khat anei e. Melmu theilou spirit ho toh akidal nauva hiche power chu ana peh u ahin, hijeh a chu Kai hi midang sanga hat mong mong ahi. Hitichun chenu koma chun ana seiyin, aumdan hi, hichenu hi China gam a kon magic bol thei vampire family a kon ahin, hichepa hin akihoupi nu chungchang hi phat masa kona chu ana het ahitan, chomkhat jouvin amani jong ahung kidal lhonin, alangkhat langa club a um ho aloi ho jong chu ana kidal uve. Kai kiti aloipa toh akidal nauva hetman lou kah in amangin, chujouvin club sung chu post kibol tobangin mi jouse chu chat louvin ading tauve. Hichun amaho loi pasal thum chu doinei khat in mun khat a hung dingin ana seiyin, hiche doineipa koma chun amaho loi cha thum chun, hiche lai muna chu ipi kahung bol diu ham atileh, doichoipa chun, amun chu nahung lhun tenguleh nahet dingu ahi atin, amaho loi cha jong chu ahung kipatdoh uvin aseina muna chun agache tauve. Hiche laiya aseina muna chu company lentah ahin, hiche lai muna chu mihem ho vaipohna ahin, chule hiche lai muna natong ho chu mi hausa ngan ahiuve. Doi hattah neipa chun amaho loi cha thum koma chun, kamin William ahi atin, Kai le aloi teni koma jong chun, nahet uvam, hiche thil ho jouse hi leiset chunga ana um masapen pa chun abol ahi. Ahivangin chimtih aneilou phat uvin amaho hin doi hi ahat cheh ding adei jeh uva, Wu Shao koma kithopina athum uva hichepa chu ana thau ahi. Tuhin Wu Shao noiya mi khat ahing nalai e, ama jeh a chu Wu Shao um ahi ti kihe ahin, ama hi ahung thi ahileh, Wu Shao hi ipiti ana um a, doi ipiti ana choi ham ti ho hi kihelou ding ahi. Apatna langa chun Kai hi Wu Shao ahi chu hetthei ahin, ama hi Wu Shao a dinga acheina chu ahitai. Leiset chunga aum masapen pa min tha ding ati a chun, mi ni hin hiche doi choi masapen pa athi louna dinga chun ana kithopi lhonin, ahivangin vangset umtah in hichepa chu ahinkho ana beitai. Mi kithopi a pang teni chun doi choi masapa ahung hing kit theina dinga chun amani le amani chu akithat lhonin, amani khut noiya chun kanaonu in tu le tu hinna atongin, chule hiche lai muna hi lengnu kahi e ati. Amanu hin leiset chunga ana um masa doi choipa tobanga ahung kisemdoh kitna thei dinga akoma um miho chu atha ana jop jia ana lah ji ahin, Wu Shao acheina pa koma jong chu tha lah ding ana tin, tha ding jong ana ti e. Wu Shao acheina pa tha ding ati a chun, Kai loipa naonu ahungin, ama toh chun kanaonu akidal a kona ahinkho ana beikha ahi. Kanaonu in akidalpi nu atha jou a chu Thelegium kiti akeh khat hi um a, thil jouse hi natahsan theina diu atahtah a soh ahi ti hetna thei dinga kei koma kakoi ahi. Nangho loiyin kanaonu chunga phu lah ding nati uva ahileh, threat kiti meeting aum phat leh nache uva nagamat u angai e. Hitia William in thil umdan, thil chedan ho asei jou a chun, amaho loi cha thum jong chu hiche lai mun chu dalhan ahung kile tauvin ahi. Kai in aloi teni koma, William in aseina muna chu nangni hi kapui ngampoi, ajeh chu hiche lai muna chu tosetna nato thei lhon ahi. Kai in hitia athusei chu aloi teni adakon bat jengin ahung lunghang doh lhon tan. Hichun amaho loi cha thum jong ahung kihou lhana ana uvin, hiche lang mun jon dinga chun aum tauvin ahi. Amaho thum lah chun numei khat ahung jaobe in, hichenu min chu Priya ahi. Chujouvin amaho jong meeting umna ding mun chu agalhung uvin, hiche lai muna chun koiman ana hepouve. Ahivangin William naonu Ku hin ama mana ahung u ahi ahet phatnin ana lunghang lheh jengin, meeting a hung ho jouse chu doi ana bol denin, alouva konin tha ho jouse chu ana lahpeh in, ama khut noiyin control ana bolin adeidei ana lo tai. Hichea kona chun meeting a jao dinga hung ho jouse chu Ku thusei chu ana ngai uvin, ama mana hung ho chu kidalpi dingin meeting a hung ho jouse chu ana sol tan ahi. Ku in ahin sol ho loi chu alungthim uva imacha umlouva, Kai ho loi voh ding tha ding bou chu ahin, amaho loi akidal nauva hinkho ijat ham khat ana bei in ahi. Alangkhat langa Ku in leiset chunga ana um masa doichoipa tobang akisemdoh kitna thei dinga chun pan ana halah lheh jenge. Kai he numei khat koma Ku hin, Kai hi natha ahile doi kapeh ding nahi e ati jeh chun, hichenu chu Kai that dingin ahungin amaho jong ahung kidal tauve. Hiche lai muna akidal nauva mi atam lheh jeh chun thanop aum lheh jengin, chomkhat akidal jou uva chun hiche lai muna kona chun ahung doh uvin, pam langa ahung doh uva chun Ku noiya um hon meithal kap toh bomse toh hibang se asoh uvin, ana ana in Kai le aloi ho chun twikong in jong ahung jam uvin, Priya te kho chu ahung lhung tauve. Kai loi ho lah a mi khat chun Priya te kho a officer khat ahet jeh a chu ama koma hi hung u dan ahin, Priya in aloi ho chu akho uva Laiho lah a lamkai ho khat toh chun akimuto sah in, hichun Laiho langa lamkaipa chun Kai chu bracelet khat apen hitin ana seiye, hiche hi nakibu ahile tosetna nato lou ding ahi ati. Hiche kho a chun jantra tampi tah akikhai in, lekha in jong akijih in, hiche ho hi akikoi akikhai tho jeh a hi William naonu Ku le midang dang ho chun hiche lai muna chu Kai le aloi ho ahung tha theilou uva, hung lut theilou ahi. Hiche kho sunga aum uva chun tosetna ima atoh pouvin, janin kipah tah in enkong asoh bom uvin anuikhom tauvin ahi. Hiche pettah chun Laiho pa chun Kai koma, William in nang koma adihpoi ati chu, atahtah a William le anaonu Ku hi kithobom huna plan jouse hi agon hun ahin, chujongle amani hi kitho huna leiset chunga ana um masapen pa chu thahcho hing kit a, ama ahung hin jou teng ama doi noiya chu leiset chunga hi vaihop ding, chule in vaipoh ding ti jeh a hi nang energy, nang tha hi lah ding atiu ahi. Ajeh chu nang hi Wushao khat nahin, na power hi ahat lheh jenge. Ahivangin lunggim hih in, jantra kapeh hoa kona chun tosetna ima toh pon natin, chule hiche lai mun hi dalha hih in tin Kai koma Laiho pa chun ana seiyin ahi. Chomkhat jouvin Ku in Priya chu message ahin thot in hitin ahin seitai. Nang hi na inkote khatcha aumlou ahi kahe. Nang Laiho pa toh tutua hi na umbom hun ahin, na inkote na ngai lheh ding jong katahsan e. Na inkote hi ahung hin kit ding nadei ahile, hiche kho sunga jantra ho jouse chu ladoh in. Ku in hitia asei phat chun Priya in atahsan in, ama jong a inkote ngaina in angol leuvin ase apha ima hetalouvin, kho a jantra kikoi ho jouse chu alemang toh alahdoh toh akop tai. Ku sei dungjuiyin Priya in thilhijom jong chu ana ladoh in, chomkhat jouvin Ku ho jong chu hiche lai mun chu ahung gei tauve. Hiche thilhijom chu Kai loi ho khat anaonu athina a ana kikoi chu ahin, Ku ho loi hiche lai muna aum phat uva chun amaho jong chu ahung kidal pan tauvin, Ku ho loi hiche lai khoa hung na thei dinga thilhijom ladoh le jantra ho ladoh Priya ahi hi ahin he tauve. Amaho loi cha thum jong chu hiche lai muna chun Ku ho loi te chun sotpi tah a kidal uvin, alangkhat a Laiho pa in jong hiche Ku in ahin kipui ho toh akidal nauva, vangset umtah in Laiho pa chu ana thatdoh tauvin ahi. Alangkhat langa Ku in Priya ana mat jeh a chun, loi cha thum ho chu ana lunghang tauve. Ajeh chu amaho lah a melhet khalou numei khat ana jao jeh a chu lunggim kei u ahitai. Hiti ahi jeh chun amaho loi cha thum kikah a jong chun akiphunto jeng uvin, chomkhat jouvin leiset chunga dinga ana hing masapen pa athina chu phat masa a ana chenau company lentah mun chu ahi ahin het phat uvin, hiche lang mun jon dinga chun ahung tauvin ahi. Phat chomkhat jouvin amahon jong aseinau mun chu agalhung uvin, hiche lai chun Priya jong ana umin, Priya in Laiho pa thi thu ahin jah chun alungnop mo lheh jengin, hichun aloi ho koma thilbol khel ho jouse angaidam akithumin hitin aseitai. Ku in kakoma na inkote hin kit ding nadei ahile kasei jouse bol in ati jeh a, ase apha hilouva kana bol ahitai, nei ngaidam uvin tin akap jeng tan ahi. Hiche pettah chun Ku in numei khat koma Kai natha ahile power hattah kapeh ding nahi ati nu chu Kai toh ahung kidal lhon tan. Pasalpa Kai in jong Laiho pan apeh bracelet chu ahin kibun ahile, tosetna ima atoh tapon. Amani akidal lhon a chun pasal pan a bracelet chu akidalpi nu khut a abopeh in ahile, khatnu chun adei val jeh in ajam kigon ahile, pasal pa alunghang in, "Kei a hi chu me, najahcha lou ham?" tin khatnu chu asambu ching in aman in, Randy Orton style abol in ana thatdoh tai. Hichun William ahung kimu in koite ahin kichoi in pasal pa toh chun ahung kidal lhon tan. Chuin William in thilhijim chu aladoh in pasal pa chalpang toh chun asuto in pasal pa tha energy ho jouse chu aladoh in thilhijim teni chu ahin suto in William chu leiset chunga ana hing masapen pa ahung kisoh tai. William leiset chunga ana um masapa akisoh a chun a power chu ahat lheh jeng tan. Kai in aloipa akou pet na chun William in adoi chu ahin jang in, Kai loipa sunga chun na ahin tong in Kai toh chun akidalsah lhon tai. Leiset chunga ana um masapen pa in adoi thu a Kai loipa ahin bol phat na chun, Kai toh chun aloipa chu ana kidal lhon tan. Kai le aloipa umchan chu leiset chunga ana um masapa chun ave in anuija in, hiche leiset chunga ana um masapa ahoimo dan chu anui jongle akihedoh poi. Pasal pan adoi chu amangcha in aloipa doi a kibol chu ana damsah in ahi. Alangkhat langa Priya le numei khat chun thilhijim chu ana sukeh lhon in, hichun leiset chunga ana um masapa toh pasal pa Kai akidal lhon a chun mun kidang tah khat a akhilut lhon tan. Hiche laiya pasal pa kilelutna chu vutvai khu tobang aum in, jingkah seh in twi kichap jongle kana ponte. Pasal pa loi khat pa chun Kai hi huhdoh teitei ding tin khao ahin lehlha in ama jong ahung kumlha tai. Hichun kei jong noi langa kaga kumlha in, kaloipa Kai toh chun kakitho lhon in, hiche leiset chunga ana um masapen pa toh chun kakidal lhon in, akihahsah dan chu vutvai khu tobang lah chun aleng lele jeng in, ken jong hiche pa chu kaman tup chan in alol chu kameh in, kaloipa Kakai chun ipi ti ti ahin lo hitam. Alim ahung kikhel in William ati pau chu ahung kisoh in noi langa akilelhan, keini chu kaloi khat pau in chung langa um pa chun eihin kaidoh lhon tai. Hitichun Kai le aloi ho jong chun gal chu ahin jo uvin, pam langa ahung doh uvin, gal jona kiti chu amaho hin ahin nei tauve. Chuin Kai ahung kimu kit in aloi ho koma, tuhin mission khat kanei kit e, hiche hi ahile, leiset chunga hin doichoi mi ijat ham khat in boina ahin sem kigo e. Hiche lai muna chu kaga che ding, atah ipi ham ti chu gahedoh inge, chule hiche thilsoh hi phat masa a ihin to tobang chu hung hi kit ding ahin. Hitia Kai in asei jou a chun Fistful of Vengeance Part 1 chu akichai in, hiche laiya video imu ho hi Part 2 aume ti vetsahna chu ahi. Tunia thusim isei u chu hichan hin akichai tai. Thusim isei sung uva seikhel seival aum ahile kingaidam to cheh u hitin. Hiti ho tobang thusim hi ingainom uva ahile like, subscribe, share ana bol u hitin, chule subscriber hon hiche channel a 10K subscriber ilhut tah jeh uvin jong nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Hiti ho tobang thusim ngai tahtah ngai ding pumin, aban le nei kisuto kit tau hite.